Bisi iyo so wayitegesha imbeba. Shasuza imbeba zirimo kunari Wa muti twategesheje imbeba gose SEGETA araguriye. Uko byatangiye. Sasa tumeze Is a fresh man. niba soma panyana gushimya wayizanye. Inayizanye. Hanya gacapotera nakabitse. Iyo so wayitegesha imbeba. Nuko kicarana nyirambitse asiza atazigira subizi. Sana ngwereke. Soma panyana yayizanye. Ani se wayibuzanga. Na amadolari. Kangwereke umuntu ayi. Bisi iyo so wayitegesha imbeba. Shasuza imbeba zirimo kunari gikundi none ubwo Apita. Zenguraho gatoya. Zenguraho gatoya nubundi zirapfa. yawe Nubundi zirapfa. ako nanjye kangureho te. Kungaje. Kanzingire. Shaza tujujubije pe. Ukuntu biri kunuka wala. No zirapfa. Mwe. Maze hafi no gintoki. Ngo muti kose. Uzikuna zibya byiza kugira nijyaho. Tebirangira. No zirapfa pe. Uzo ninyi musasa. Amana makuru numvishe ngo yandirimbo yamanzi bita nuza ngo yasohotse yitwa My Ex wabubizi. Yasohotse. Oh yes, katurebe. Sitawa data. Turebe. Bareke umigos. Kamuntu wahindura ibihe. Usigerogero dushirira n'ibyagiye. Zambe barero twari tuziteze sha. Nta nimwe iraza kurokoka urukumva. Nta muntu wagarikiye. Chawe. Kirigiri gihanze cyenuza gusa. Amigos. Gusa ati ndaje kandebe kakanu ku muhanda. Good. Naribi. Good. Bareke basare bimanike. Ngunda we harize. Kirosiki bayi. Ubu biki? Era werera. Where did say? Kuma magarabi. Wa muti twategesheje imbeba gose SEGETA araguriye. Agize ute? Araguriye. Umuti w'imbeba. Gose. Umunyu mpere. Ngo biri seriye. Byarangiye. Uyu mubwira ko ari mu muti w'imbeba wa. Siko yaje ko ngira hinduzwe n'ibintu ndikwica ibintu ndabizi. Menyere kumva imiziki. Zana mazi zimwe. Menyere kumva imiziki amaze nayikura. Wapi? SEGETA. Yapfuye. Ariko wa byose ni we. Inde. Nzaza akindagura capati Narichariya. Ndado si wonse zanga. ni wabiri rero nyine Akiraga amagara menshi aho kuntu mwibwirira ngena ikam. Ziba mwaza ni sanduku. Kama sima amagara ni sanduku. Eh. Sinabona uburyo mbimubwira ra.